Un selebrashon awe serando e temporada di Karnaval 2023 ku ta Karnaval 69. Hopi kontento mes di ku despues di tantu aña nos a disidí di join e e festival biniendo ku un rookie ku EJ Nana kuminsando dus asina espontaneamente el a aserká den e kaso aki Mikey Oliva. Despues pa nos a bin cunele trahe cantica. Eigenlijk e cantica ta ta supose ta un promotion pa Duro, pero na camino nos a decidi di, of Campo a decidi di pasa e cantica pa Jaigo, cu ta Casper. Ta traha hopi duro for di mi tin cu bisa comienzo di october caba full e luna ey preparando practicamente full e luna di november of sikiera e prome dos simannan. Dus nos ta tin den trabou sigur un seis siman ney si no ta shete ta den preparacion preparando Casper pa e pa pa su momento no. Dus ta su prome bia dus y arma e banda rond di dje training e trahamento di e cancion cu esena. Dus hopi trabou a bay den dje pero nos ta hopi feliz cu e resultado sigur sigur. Personalmente, dus mi ta papia personalmente. E no ta un mal idea. Ami no ta haya un mal idea pasobra e kantikanan por haya hopi airplay. Pasobra bo sa hendenan ta skucha nan, bo ta haya chèns pa grab'é. Dus manera ku aña bòlta ya e kantikanan ta riba merkado kaba ke men ya e públiko ta kuminsá solisitá pa nan. I awendia dor di social media e kantantenan por hasi hopi kos mes ku nan kantika. Nan mes por promoshon'é. Den e kaso aki Casper ku ta Jair a hasi un bon trabou ku su kantika. Ke men en prinsipio ami no ami ta kere ke ta un bon idea i atrobe manera ku nos a papia ku Stichting Musica mi ta kere a ta tempo pa tur e lidernan di banda of tur esunnan ku ta partisipa na festival ban sinta hunto anto traha algo ku nos tur por keda kontento over di esei. Lokual ku nos kier a bisa tambe ta na Jair i nos kier a felisitá Jair tambe pa su logronan. Nos ta hopi orguyoso di Jair. E bunita proyekto ku Sergio Barros ta kargando a inisiá ku esaki aña pasá. Nos kier a bisa tambe e ta un bunita ehèmpel pa tur otro músikonan ku tin e eksperiensia ku tabata tin e korona i sa kon pa manehá e partisipashon den e festival aki. Nos kier pidi nan tambe pa garga e idea aki i no kritiká hóbennan ku ta kuminsá for di abou bin ariba i haya un korona, pero a garga nan i apoyá nan pa asina e festival aki por keda haya mas hóben, paso nos mester di e hóbennan pa drenta i partisipá na e festival aki i esaki ta e úniko manera ku nos ta bisa si músikonan di eksperensia i esnan ku kisas den pasado tabata tin e korona kaba garga esunnan ku ta nobo i ta haya korona, mi ta kere ku e festival aki lo sigui krese. Ora ki e challenge ta e trabou e responsabilidat ta pa nos pa nos bai ku Casper bek no at least ku Casper bek e idea lo ta pa bai ku mi ta kere maximal tres kantante si nos logra sera e team di tres anto Casper sigur lo bai ora pa defende. Te con Leo cuminsa ora m'a puntra e caba, el bisa mi no, di mes. Dus e lo bay pa defende su titulo den Carnaval 70, dus nos ta aiming p'esey. Ya nos a cuminsa cu algun preparativonan chikito aki aya. Anto ya, awo e trabou ta bay ta, tabata un pa gana. E trabou e ora e ta bira e ora e pa defende, cu semper ta bira un tiki mas duro. Nan ta bisa hopi biaha nan ta bisa gana ta un tiki mas facil cu defende. Dus awor aki nos ta den e spot ey. Dus eynan nan ta unda cu nos team ta bay tin e trabou ey. Mira nos ta looking forward p'e si, nos ta looking forward p'e, nos mi ta kere nos tin un bon grupo, un bon team. Hopi di nos a toca cu otro hopi aña y e ta great pa Casper pasobra awor aki e ta hayando e experiencia ey tambe. E transcurso di lunanan mi ta kere mi lo bay saca un cancion hunto cu Duro Entertainment, cu Sergio Barros y Mikey Oliva. Sigur sigur. Ki genero ainda mi no por confirma precies, pero tin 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 un plan ey y cu Dios su poder nos nos logra saca un si no ta dos produccion mas e aña aki prome cu carnaval prome cu Kaiser Soca Monarca so Kaiser Soca Monarca ya caba tin papia cu ta bay ta october prome cu october nos por wak sikiera un of dos produccion. Sí, sigur e pueblo di Aruba una bes mas full mi team di Duro, Sound Amor, Hubert Hill, Sergio Barros, Jeremy Lampe, Mike Oliva. Y tur mi sponsornan cu a confia den mi como un rookie. Y tur esnan cu a aporta na nos snack box tambe, trema pan. Un gradicimento pa mi wela, cu mi welo sigur cu y mi mayornan cu a echt steun mi tras di e logro aki. Pasobra ta tur esakinan ta nos tur a pone un man cu awe nos por celebra e logro aki. No ta mi so. Pero nos tur a hasi di un banda, sea musicalmente of di un otro manera, pero e logro aki ta di nos tur y e ta di Aruba tambe, pasobra nos tur a aprecia y y carga e cancion aki. Y mi ta gradici tambe Infusion, Stellares Casino, Bingo Aruba pa e confiansa cu nan a brinda mi pa mi join nan hunto cu TUB Carnival Group y asina ki nos yega na e logro di Road Jam. Masha masha danki na full e team, danki na Ofo, Jazira, Mario. Hopi hopi love. Thank you.